Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hallo? Bagarim, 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 bagarim. Inoqimataangajatta. Hui. Ja. Hallo. Hallo. Inuusuppara. Tallimanngorpormi. Ja. Takuuk, takuuk tallinermut. Oo. Taava, imalusinnaanngorunarpunga. Saajoriarlu. Oh. Nakkaavara. Saajoriarlu. Saajoriarlu. Aa, saagortakkanutsatit. Suu. Takuuk uku. Aa. Kiisami suliarerusunnaq. Qaa suliarerujoorniarsiuk aana? Suu. Takuuk uku naasuusat. Qanormaa taasarpaa una? Julekrans. Juullip kransia. Aa. Kransia, kransia. Juullip. Krans. Nuummilusuut ilissi kranseqartarnersoq. Ja. Aa. Atuagaq aperinikuuara. Aa. Taava oqaluttuunnikuuaanga sooq julekranseqarnersoq. Uu, imaallaat paasisaqarfigilaarumaarparput. Ja. Ila. Eqqarsarpunga taanna immaqa aamma ullumikkut takusinnaallutigu. Ja. Ila, torrallaannarlugu. Ja. Taava uku suut atortumik assigiinngitsut ikkussassaat? Ja, pinnersaassutigineqarsinnaasut. Juullimi pinnersaatigineqartartut. Kisuakkikiu. Suut aamma atorneqarsinnaappat? Immaqa ukua. Ivigaasat. Taavalu una. Tassa pinnersaarneqakkajuttarput ilaa? Ha? Pinnersaarneqakkajuttarput. Suu. Neriniarpili? Naa, nerisassaanngillakaju. Chipsiisorigaluarpili? Chipsiukkillu. Immaqa nipai. Chipsi aamma ilaa taamatut nipeqartarami. Ikkussorsuarpai aajuna. Taakku aamma atorluarsinnaagatsigit uku kapputsillugit. Kiisa oqaluttuarusulerpunga aamma qanoq atorneqartarnersoq. Immaqami takusinnaagaluarparput ilaa. Utaqqisaq uagut pinnersarujoorlutigu. Ja, ilaa. Aat. Qaa, takurutsigu. Qaami. Soormitaavaana. Ah, hej. Atuagaq aperitigu. Eqqarsaateqarama. Julekrans. Adventimi qulliit imaluunniit naneruutit ila ikinneqartarput julekransimik. Kisianni taanna julekranseq Qanormita oqaluttuassartaqarpa? Ila. Atuagannguaq, julekransi pillugu oqaluttuutilaarsinnaavitigut? Ja, aallartiinnariarta. Akerikatappoq. Juullimi adventsjulekransi tyskit pilersitaraat. Taamanikkut sorsunnersuup siullermi Sønderjylland Danmarkimut Tysklandimullu atasoq Svalsigimik taaneqartarallarmat piffissami 1914 18-illu nalaanni imaannaasimanngilaq. Tassami sorsunnersuaqarpoq pissangassutigineqarlunilu Svalsvig Tysklandimut atalissanersoq imaluunniit Danmarkimut atalissanersoq. Taava 1920-mi nunani taakkunani innuttaasut aalajangeeqatigeerrapput Danmarkimut atassasoq. Jyllandillu kujataatungaani inissisimammat Sønderjyllandimik atserneqarluni. Taamaattorli innuttaasut tyskit danskillu ilai qanittunnguusimapput imminnullu sorsunnersuup nalaanni misiginneqatigiittarlutik. Taava tyskit innuttaasui ileqqorisaannik kransiliortarsimapput. Tassanilu neriunneq kiffaanngissuserlu eqqarsaatigalugu sanasarsimallutik. Taava ataqqinartorsuaq dronning Alexandrine Tysklandimeersoq Danmarkimut qatanngutini ujarniarlugu 1918-imi juullimut adventskransimik danskit kunngikkormiuinut pajussimavoq. Taannalu tassa neriunnermik kiffaanngissusermillu tunngaveqartoq nassuiaalluarlugu. Taava sorsunnersuup aappaa takkummat inuppassuit eqqaallugu kransiliortoqartartoq neriunnermut kiffaanngissusermullu tunngaveqartumik namminneq taamatut aamma atugarilerpaat. Kisiannili juullimi immikkut pinnersaasiassatut. Ja. Tassami danskit uppernermut saatsippaat naneruuteqartittalerlugu sapaassuarmilu qinoqatigiinnermi ikitsisarlutik. Kiisalu aappaluttumik Qaqortumillu ujalussialertarsimavaat danskit erfalasuat eqqarsaatigalugu. Ullumikkut qaqugukkulluunniit atorneqartarpoq. Sutigut tamatigut ersissinnaasarluni. Pinnersarneqartarpoq qalipaatit assigiinngitsunik. Ilaatigullu naasorpassuarnik pinnersarneqarsinnaasarluni. Ija. Atorneqarnerusarpoq soorlu ilisaasoqaraangat juullimut pinnersaanermi ukialerneranilu pinnersaanermi. Tassami kristumiussutsimut attuumassuteqarmat aamma. Ja. Tassa taanna julekrans. Imaallaat paasisaqarfigilaarparput. Ja. Qujanaq, tullianimita suna? Uku ajorpianngillat tipai. Oh, assakka. Qorsuinnaappa? Suu. Aana tassa takusaassuusiuk. Ja. Tala. Unaana uanga iligakku ilanngullugu. Imaattoq aamma paasisaqarfigilaarparput kransi. Ja. Ila. Ila. Taavalu sanallusi. Uanga isiginnaarujoorama. Uanga Kajuluula pissuaratta. Kusanaq. Ila inequt. Kisianni tassa uku ivigaasat ivigaviugamik atassami. Qanormaa taasarpaat? Svampiisassuit. Mos, qaammat naamik. Mos, aap. Isugutaa naasui. Nan. Nan. Kusanartorujuk. Pupinnullu tulluarluni. Pupeqatigiit. Pupeqatigiit. Pupeqatigiit tupilussuupput. Imaallaat aamma sanavugut. Taava aamma decembarip tassa ingerlanerani assigiinngitsunik paasiniaasarumaarpugut. Tassa Maali. Maali illit atuakkamik nassaarnikuugatsigu torrarujummik. Taava aamma imaassinnaavoq arlaannik apeqquteqariasaartugut. Ila. Ila. Taava decembarip ingerlanerani aperillattaarumaarlunga. Ila. Atuagapaju taanna akisartoq. Taava quppiinnartarputit ila. Aperuit? Aperuit? Uanga taamaattumik atuagaatitaarusukkaluarpunga. Uangalu. Kisianni nalunngilara aamma Googleqartoq. Hey Google. Imaluunniit. Aluu Google, aperilaanngualaarlanga. Nittartakkatigut. Arlaannik paasisaqarusukkaanni nittartakkakka paasiniarneqarsinnaasarput. Kajumut perlililerput kiisa. Aa. Ja. Aa, taavami. Immaqa ataa igavoq. Ila. Ja. Aammami uanga perlilinngujuulerunaraluarpoq. Aa. Ja. Okay. Tamakkunimi isiginnaaqqaarniarpisi arlaannik imaluunniit? Maanna naggasiutigisinnaavarput imaat Gitte Carstenilu. Naggasiutigiinnassavarput, taava baajeriiginnarluta. Taamaaliorsinnaavugut. Ila, taava igajartorluta. Ja. Uu, uagut igalluta, suliussaagut. Suguppagut Kaju? Suguppit? Nerisassat. Ammalortut. Suna? Boller i karry. Boller i karry. Aa. Ila. Pisiniassaagut. Biilerluta. Tuku, tuku, tuku. Arpalluta. Aa, arpalluta. Nå. Ila. Taamaaliorniarta. Gitte og Carstenikkut, Gitte og Carstenikkut. Gittelu Carstenilu takusaqarfigeriartigit. Takuliu. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik issoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Namminersanaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tada! Gitte. Inuilu allattunik nakkakaatitsiverujussuarnerujuttuppugut. Aap, tassa taanna apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Aa? Kisiannili nunarsuarmi apeqqutinik sunilluunniit apeqquteqarfiuvoq. Aap, immaqaluunniimmi silarsuarmi. Aap. Apeqqutit suulluunniit. Aamma soorlu planetinut tunngasut. Tamakkumi uanga ilisimasaqarfigisorujussuuakka. Allaannguamik nassikkutsigu taava ikiumaarpatsigit. Aap. Ai, immaqa allattarisoq. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Aluu, Musti-iseriarlutit. Aluu, Mustiarannguaq. Hai, hai, hai. Eqqissisimaalaarniarit. Aa, taamaakkusinnaaruaqaaq, taamaakkusinnaaruaqaaq. Aamma anikkusukkaluaqaanga kisianni ingerlaqqittariaqarpunga allanik suliassaqarnermik. Ajagaluneriorsornikuullugu ullumi inuuissiornerani kaagimik pajukkumaarlugu. Kaagiliornerlunnermullu. Nå, aajuku allagarsiassasi pulasinnaasuunik, pulasinnaasuunik. Ajornarnermi. Ciao, ciao. Tassalu Musti. Bye. Aa, taamaammat bye, Musti. Takuss. Biilitsianianui. Aap. Maskiina atuagasartoq ikiinnassavara. Apeqqutigineqartoq takuniassavarput. Tassarpiaq taamaaliorniarit. Aina. Aa. Aap. Hej Carsten Giitalu, qanoq hindbærsnit sanasarpat? Qanoq hindbærsnitsiliortarpat? Kaa apeqqutitsialak, uangattaaq paaserusuppara. Taava nammineerluta kaageeraliussagaluarput. Naamik, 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 naamik. Ilaa Giita. Kisianni hindbærsnitsi sunaagami? Uanga taamaattumik ussiinikuunnginnama. Aap. Ussernikuunngiliuk? Giitannguara ussartariaqarpat. Aa. Aja, kinaana hindbærsnitsitornikuunngisaannartoq? Uanga. Giita. Giitannguara ussartariaqarpat. Kaageeraq kiillugu. Soorlu qilammi. Nå? Pilluarneq misigalugu. Ilumoortumik. Aa. Kisianni qanoq taama isikkoqarama taanna kaageeraq? Takussagassi, kajortuuvoq. Saattukujooq. Qaavatigut qaqortortaqarluni, ikeranilu aappaluttortaqarluni, qaavatigut qalipaatigissunik kusassarneqartarpoq. Takorlooruminaalaarpoq. Carsten, hindbærsnitsitut isikkulimmik titartaasinnaasumik ilisarisimaqasaqanngilagut. Soorunami puski titartarsinnaassava? Aappi, ila? Puski. Makrellisunnik. Ilumoortumik immaqa massakkorpiaq kaageeqqat qulit nerisinnaagaluarpakka. Aqajaqqunnarujoorlutik taqqamalulu iluarujoorlutik. Ilumoortumik. Hallo, Puski. Aa, hallo, Carsten. Hallo, Puski. Aa, hallo, Gitte. Hindbærsnitsitut isikkulimmik titartaassinnaavitigut. Aa, ila Puski nalunngiliuk? Hindbærsnitsi. Aa? Takussavara. Naqittakkamik aallarteriarutta. Aa, naqittagaq. Taava qaava mammalaagilaarlugu. Mammalaaja. Taava soorunami qaavatigut qaqortumik glasuurilissavarput. Qaavatiguullu krømmelilerlugu qalipaatinik assigiinngitsorpassuarnik. Naa, kaakusanaq. Taannaqa ussernissaa? Aa, qujan, Gitte. Puski, nalunngiliummi qanoq hindbærsnitsiliortarnersut? Sapernanngittuarsuuvoq, illinnartuinnarnillu akoqarluni. Qaagitsi, iggavimmi takutissavara qanoq sanasarneraat. Qaagit, Carsten. Puski, aggerpit? Aa, ulloq naannginnerani. Aap, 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 aap. Tassa tamaviaarpunga. Aa, ilaarusunngikkuit uanga aallartiinnarpunga. Nå, kisiannimi uanga ilitsersuutaa paarivara. Gitte, aallartiinnartaani unanngittuarsuuvoq, mamartuinnarnik akoqarpoq. Aappi. Kaagisorusuikkaanni iffiortoqarsinnaavoq. Nalunarpallaanngilaq ilikkarsimallugu. Aap, qanortoq. Ateqaraanni Gitte. Nalullugulu hindbærsnitta. Oqumminnassava. Tamualaartaqalugu. Hindbærsnit imatut sanasarpaat. Qajuusat manniit siorasalerni asulilu ajoquteqanngilaq. Mamartulersuulaarlugulumi uaniittoq sukujuit allallumi mamartut akulerulluarlugit. Nuannaaffiorluni. Aamma soqassava, Carsten? Tassami puskioqarpoq illinnartuinnarnik akoqassasoq. Qaaja pomfritillu akuliuteqarpagut. Allanik illinnartunik eqqaasaqarsinnaanngilanga. Immaqa. Taavami iffiugassaq iffiorfimmut ikiinnaqitigu. Ja? Uanga isumagilara, Gitte. Torrak. Sunaana tipi? Ilissunnik? Aamma raajasunnik? Carsten! Gitte! Sulerivisi? Puha, tipi, Carsten, immaqa uffa hindbærsenitsi naammassileruttortoq. Atagumi alakkaaluarsinnaavara? Aappi. Aana. Aana. Puh. Puh. Puskip titartagaanut assinguallaanngilaq. Aap. Mamariasaarsinnaavunga, Gitte. Gitte, ussilaaralla. Kisianni Carsten, illit iffiortuugavit nammineq ussertariaqassuat. Aap. Atagumi aana iffioriarsarsuaq. Sunaana, Carsten? Hindbærsenitsitut mamaqanngila? Eqqumiik, puskip peqqusineratut illinnartuinnarnik akornikuugaluarparput. Ila. Oqara. Immaqami una iffiorluni ajornakusoortoq. Piumasaannarmik akorneqarsinnaanngilaq. Aalajangersimaqqissaartumik akorneqartussaavoq. Qajuusat, manniit, marmelaajat assigisaallu. Nalunanngilaq ajoqutassiaq kisimi pisariaqarpoq. Immaqalu inersimasumik ikiorneqarnissaq. Ila? Ilumoorputit, Puski. Haja, taava hindbærsenitsi ussinngisaannassavara. Ilumut misilissaqqaarpat ullut allanut ajoqutassiaqarluta iffioqqiinnarumaarpugut, ikiussaqqaarpassi. Aa, qujanaq, Puski. Carsten, qaagit allakkanik nakakaatitsivimmut. Qaap, Gitte, qaap. Aja, maanngaruit killikassakkama. Hej, Bobby. Suna meriussutigajuk? Puha. Hindbærsenitsisarpallaarlunga qaarpunga. Ilumut isumaqaraluarama quleraartarisinnaallugit tallimatoreerlunga sapiliinniarpunga. Kaagitorusukkassi takanna tigusiinnartsi nerrivimmiipput. Aa, ilumoorpit? Ilumoorluinnarpit? Aa, uanni persigit ilumoortumik. Porpinnguaq, qujanarujorujussuaq iluatsitsisugut, hindbærsenitsiliagut ajutumeeruttorlugit. Kisianni allakkanik nakkakaasiviliariarluta naggasiutigisartagarput erinarsoriarlugu, kingorna maannga kaageerariartorumaarpugut. Aap, torrak. Hindbærsenitsoqqanngisaannassaanga. Aatsaat qaa. Kaageqanik sanarusukkuit mamartunik. Taava suut atussappat? Qajuusat aamma atorneqassapput aamma punnat. Aa, taava aamma suna? Pinnersaat. Malitassarlu atorlugu. Jep. Sananeqariaruni. Ajornanngilaq sanassallugit. Kaagit! Glasurilorlugit! Kaagit! Ja! Aap, kisianni eqqaamallugu uanittuunngitsut. Aap. Okay, kinamita nillianerusinnaasoq. Gitte, tuavi, kaagaatoriartulerpugut. Aap. En, to, tre, nu. Ajunnginniarisi!